Subscribe to Gusii Nation TV. Kemunto! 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 Onye gokoroka Kemunto rori mbuya pi. Abenchege naye okaba. Indi. Teba. Nabo Eh, naki bono mbuyande. eh Kemunto nkori. Kemunto Okao gose. Inki kwani? Nere nkorigia Kemunto! Wa. Tebi ache gocha. Igo tondochia? Ah, ah, bona nkemunto okoroku. Kwani siku hizi gwacha akoroku Kemunto? Kemunto! Kemunto tanya kororekana iga iga siku tatu. Siku tatu. Timanyeti inche ase agaka naende tindi nacha nere. Mm. Siku tatu kemunto tanya kororekana iga iga kwani nki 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 nki. Nki gekora ki ng'a tana kororekana nyomba iga Baba nyasuguta omokuo kare nyamache. Nyamache akare aye kare. Toigweti gokoeresa ng'a kemunto tari nyomba? Gose bono gotagete nko nkomana ore nyomba iga orore ng'a ati kemunto tari nyomba? Kemunto! Okwamotebia okira, ng'a oyo osibetie enyomba buna erabete iga onye tari kemunto, Ba- kwani Tibwati abana, kwani onde ande ng'ai aye, onde ande gakwa. Sawa bono. Kemunto bono natagete Eh. ang'e chibesa chi'ekeombe. Gwateba ng'a siku tatu tana kobera igaa. Kemunto! Na siku tatu eyio tana korwa besa chi'ekeombe. Kei. Onyigwe buya. Eh. Siku tatu tana korwa besa chi'ekeombe. Ekeombe twarenge korwa amisini, amisini nkorengana omanyete buya sana gose. Nkamanya inche. Kwani riri nki kwarenge iga aria kware komorikera enamba kogachora enamba yaye. Ogateba ng'a namba kwani nere. Achiga. Kwainyoire bono. Achiga. Onate toinyore igo omana komanya. Achiga. Bono iga ere Eh, iga. kora tiga. Inche nkamanya ekeombe gia kemunto. Lakini enamba eria inki gwachorete agasakara karia karinganire iga karikire number one, ogachora okamanya na egiaki kiarenge. Egia puringicho. Kora tiga. Eh eh, ogachora okamanya ng'a number one na eyaki yarenge. Mama mateta akobori. Bori Igo yarenge. kwaria ekenyoro eke gekegima kwara ng'a ati monto taiyo bono nigo obegete sigati mokogenda kogamba nere kwarora ng'a ati ninche ogocha gochera iga iga. Inche mo inche bono inche nomokungu. Tiga bono Ah, ndaragotebie. amaya akungu. Inki gwaitabera? Ekware gokira. Konanga agwakira pi totari, ng'enderere gwasama korangeria kemonto asare gose naigwe. Okay, bono naki otagete korwa ase. Ekiagera gwaitabire bono gwasire nonya na esauti nabwate. Naki otagete korwa ase ende bono. Tintageti kende kero kintagete korakoeresa oraigwa. Onyigwe buya. Eh. Korwa number one baka Set. set. Kwarorire? Oh, number one baka set gose korwa number one baka zi Eh, gwicheba aye gwicheba. Bono ogere iga. Tana korwa besa chi'ekeombe siku ngabi? Iyo. Itatu. Naende okorora ng'a igo omanyete. Kiagera amatuko aya atato tana korwa keombe. Ng'ai gwakora kwamanya ng'a amatuko atato arenge nyomba gana amatuko atiga atato tanakorete Bono ase amatuko kemonto nere tokorara nere nimanyete ng'a tari nyomba Eh, amatuko atato bono yaani gokwana ogotarara nere siku tatu, iyo siku tatu besa yacha amache gwairipa. Tagotoma Onde genda negetabu. morigi bono inche ntakori kwende. Onde negetabu ura ng'ora, ng'ora nkobange, nkoorokia bono ekiagera tokari koigwa. Oyo nkemonto igaa. Igo nonyigwete? Tana korwa igaa. Siringi hamisini, na efaini ten bob. Igo nsiringi o sitini ritu Ko. rituko. Korwa moiso onde riria gwateba, igoro tarueti igaa, siringi hamisini, ten bob, efaini. Igo chiabeire goetera ng'a sixty, plus sixty, one twenty. Ontegerere, eria namba isato rero, tararwa. Naki natomeirwe na abanyakeombe bantomire genda ngomorore kore na egetabu gose noegurire chibesa orete ekiagera inche nachete nkamoringa mote togende ekeombe. Naende ngakorangeria ng'a aye nobwate egesio, togende omochorere enamba. Ogachora enamba buya sana. Eh, bono kemonto Bono taiyo aa, ekero atana igo korwa bono chibesa ringa goetaganeri korwa Eh, mia chio. moja themanini. Mhm. Ase mia mbili koiraneri 20 bob. Mhm. Ng'a bono. Achi gaki. Omanyete kemonto ataiyo, naye oroo, aye ng'a chibesa. Koratiga ndakoborie, ina korang'iranerie riswali nakoborie, igo kwarora ng'a ati ekenyoro eke gekegima chisigati echi akobora moche kogambana chire chikwarora ng'a ati inche inche nkobwenerete gocha gocha gokori kwende koboria amang'ana ebiombe ya abang'ina. Kwani ene esigati obegete Inche na abakungu ng'ai togochiererana? Inche Why egento you gekondemi. no why we Egento kero kiomanyete kebenche kero otana komanya pi. Sikia nokoigwa, Nekemo. sikia nokoigwa, Sawa, ninyigwete. sikia uri uri ulisikia wapi? Inche, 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 inche nabakungu. Ulisikia wapi tunaendana? Uli nani alikwambia? Nki rituko riria akobera ekero taragagokorete ogocha gochora enamba, ng'a nobwate egesio. Magoma. Gochora kwaye na Oborangerinde. Magoma. Omanyete nagwachorete enamba. Egento Magoma. gekonde kwanza naende nko nko Ma- Magoma marehemu nabachete igo omanyete. Nagotebi iga. Na- ma- Marehemu nabachete igo. Mochari are. Nkomoseri tore. Pe. Nkomoseri tore. Marehemu. Mungotebi. Aye ma- Magoma. Pe. Ira ng'ora ndarakoerese. Magoma. Gaki kaba Pe. omong'ora koigwa. Kaba omong'ora nainche Nchobwate nomosacha ore mwaye. Sawa nainche negesaka nende minto. Igo. Ya. Eh. Kioka naki nkagerete ng'a naki otaete gokoreri kontebia. Eh. Tiga ngote ng'a inche negesaka nende minto. Eh. Kwarorire? Eh. Naki gekogera abanyakeombe banchorete nsangere chibesa ase abakungu banyuomire, ntaiyo abasacha babo barue chibesa buna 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 bono aye omosacha oye, Tiga opeane kombekera pesa, ti- onye gwaserire mokao omwariete chibesa, Achi gaki. barue chibesa. Ere kabere. Ere karenga? Osande Kabere. nyomba ng'o yochusi. Eh, eh, aye nonye nochusi nakiri bokong'u mboiyo. Ere kabere. Namba eyemo, mabati yende. Gose, gose, peane pesa. Omokungu otamire ontigeire suruari y'omwana. Kei, Mokungu ochire ontigeire esakara y'omwana. kei. Osegendere gotera rende Ekeomborire bono naretereirwe baba. Wewe. Igo boro kora nako. Tiga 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 magoma. Eh, pole. Genda kobori. Pole yane nkonyeng'aka nore. Wait nokoganya. Nchera te ndagote pole. Wait tari kiro, wait nokoganya. Igo ninche gwacha nkwa chibesa. Eh bono. Inche. Eh. Nagoteiri kemunto, taiyoga iga siku ngapi? Tatu. Siku tatu. Na inche ntagete chibesa chia Kwanza, siku tatu. Kwanza, kwanza tiga nakobori. Egetone eki, otarenge gwancha gaki mokerigi komo morusie iga momoire mosibe, momotinge pi, timorora. Ngwancha ora egento eki, ngwancha one nkomorigesi. Eh karamondi gese kwanza arang'akana chibesa chia. Igo, aye ngwancha one nkomorigesi. Tokore iga yarang'akana nje chibesa chia. Ng'ai oroche aratoke? Ng'ai oroche aratoke aye? Semokao. Ng'ai oroche aratoke? Semokao. Orang'eresa aye. Ore nekene ng'a nimanya ase mokao ande agotoka na inche na inche egesakane gie ekenyoro. Amagoma gose naye konye nkokorora gogochaka iga mara nendagera ogocha kwarigi mara kwerende enyakanyama nagorire mara ogacha okamatebia ng'a nachire nagorire enyama naretire narire mara ogakora kero ase ninki gose Inche natiga. mokobera nere Inche natiga. Oratiga naende magoma naende lakini naende magoma naende gwanchokeire kemunto gaki Noche korueria amatuko ayio atato iga mborete. Noche korueria amatuko atato kwanza korwa magega atarachi koba atato konyora ne chingoko chiachakire gosira minto. Ngateba ng'a nkobera minto ndende chingoko chiaito nchisira. igo nero ibe engoko Tindateba ng'a nere. Okay. Tindateba aro ng'a nere. Mimi sitaki kujua. I don't want to know. I don't want to know where is she. Kenda kore kere kieke. Kendo kike muntu asa gotoka kaki omontingere. Mimi mimi nake muntu. Kebenche Inche na bakungu. Koreta nda abanyakeombe. Koreta nda abanyakeombe. Abanyakeombe Koreta bareta. nda Igu bareta abanyakeombe. bankwani. Koreta nda abanyakeombe. Igu, Bareta bankwani. Watansia Jini mlango. Aya baba. Watansi- Gamba gamba. Watansia murango. Genda. Watansia murango. Genda tukora. Watansia Genda murango. tingo juata pe. Sawa. Watansia Genda tingo murango. juata Ng'abana pe. chibesa. Genda tingo ita pe. Ng'abana chibesa. Ng'a chibesa. Ng'a Magoma. chibesa. Kwanza chibesa. Magoma na makweli yako gotigatigi. Tigaendi Magoma na makweli yako gotigatigi genda. Pe. Tigaendi bekense kiagera tari chiane. Genda. Chiare koba chiane nyasaye nari kware korora. Genda magoma. Chiare koba ne chiane nari ngochakera Magoma korusia genda. goti. Yani abakungu, abakungu bachake. Abakungu bachake. Bakoira korwa omorango bakama batu batakoira tinaye kororera ororo aye kwanza naye bagochakera Magoma genda. bakogache origike muntu Magoma ocha ko magoma ocha ko magoma ocha ko nsomera mwana inche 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 kabenje gero omonto okumete kenyore keiga. aya nake muntu ninumwira chingoko chiaito korwa minto Achigaki. aya nake muntu ninumwira chingoko chiaito aya nake muntu aya nake muntu mwira chingoko chiaito Ay, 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 ay. Yani bampimeire uchuzi tata gaki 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 kong'ai nkorusike muntu oyo iga ng'ende masare ng'a oyo gaki mokungu oyo onsumbuire Eh, orire chibesa chia abandu okwarire gaki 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 kukicha kukicha ntariete nonye esiringi kukicha ntariete nonye esiringi yake muntu koranga bono inche nchandegete kemunto riamonyorire konya gangambirete nyomba iga iga timo buna nkomorora iga igo nkokwongo aye inkomorora iga nagwakeire esimi Subscribe to Goosey Nation TV.